txoj qhov no coj los quav li no, ces koj muab nws ntsaws rau qhov no, ntsaws rau qhov no li no, coj los rau saum no, ces koj muab nws looj li no. Ok. Nws nyiam lawm, yooj yim xwb, coj mus siv tau. Nyob ua si xwb ces kuv yuav los qhia vib thim daws hlua ntawm ob tug neeg muab khi li no. Vim tias muab nws khi ua ke es mam coj los daws tau zoo li no, piv txwv zoo li qhov li no, txoj hlua yog txoj no yom. Ces muab nws sab tes no coj los khi rau yus sab li no. Ces yuav daws kom tau rov los nyob zoo li no, daws kom tau los li no. Ces kawm nyias mus nyob nyias li no, txawm ua li sij hawm thaum muab yus khi ua ke yus daws kom tau li no thiaj li zoo khiav na. Ces lawv muab yus xauv, lawv muab yus khi ua ke li no lawm, ces yus yuav daws kom tau kom los nyob rau li no. Kom yus khiav thiaj zoo khiav, vim tias lub voj no mas yog tias li piv xam li tias yog khi mas nws yuav tsis dhau ntawm sab tes, yus yuav swb tsis tau lub voj no tawm ntawm yus lub caj dab tes no. Lub voj no yuav khi ruaj li lub tam no, txawm dhau los dhau tsis laib ces nws swb tsis tau tawm. Ces yuav daws kom tau ob leeg los nyias plam nyias li no, nyias khiav thiaj khiav tau los yog tias khi ua si. Qhov no yog ib qho khi ua si xwb yom. Txawm ua leej twg ho paub lawm los thov zam lub txim thiab ua rau cov tsis tau paub nrog peb saib ua si xwb, kev lom zem lub caij lub nyoog. Saib yog thaum muab khi ua ke li no lawm, txhais tau tias lub voj no swb tsis tau kom haum daws li no rau pem sab tes. Lub no los ib yam nkaus, swb tsis tau li no kom hle tau rau pem no. Ob lub no los ib yam. Ces yuav daws kom tau los nyias nyob nyias, nws yog yooj yim xwb. Yog tias koj txawj paub thiab koj paub lawm nws tsis daws yooj yim, siv vib nas this los daws nws tau lawm. Ho yog koj tsis paub ces koj yuav daws li cas los daws tsis tau li, txawm koj yuav tig li cas los nws tsis laib, koj tig li no daws cas los daws tag. Lub vib thim daws ces nws nyaj yooj yim no xwb. Koj muab txoj no zoo li txoj ntawm no yom, muab tus sab tom no txoj los tau, muab yus txoj los tau. Tam sim no yam muab khi ua ke no, ces koj yuav muab tus sab tom no txoj los laib, muab txoj no los laib, muab tus sab tom no txoj los tau yom. Koj muab tus sab tom no txoj los ntawm no ces koj tsuas muab ntsaws rau qhov no, zoo li piv txwv tau qhov no yom. Qhov no mas nws swb tsis laib los hle pem no yom. Tiam sis koj muab tus sab tom no txoj qhov no coj los quav li no, ces koj muab nws ntsaws rau qhov no, ntsaws rau qhov no li no, coj los rau saum no, ces koj muab nws looj li no. Plam nyias nyias lawm. Ok. Yooj yim xwb, coj mus siv tau, ho piv txwv tau.